Assalamu alaikum. Onora bekkún keén asó? Acá gorír bekkún bála asó. Toi alhamdulillah, añíyo bála así. Aziyar bídiyo ibát mazé añárar zindikit mazé thaim ar hálot hoóde nan uçálama goréde yíanor babute buzáibolla kucíc goríyum. Eskrinor mazé ekkán sóbi di ennán kiyal gorí soó. Faiki báiye zinda tákite fiñára ókkolóre háil, kintu faiki bá mori giyói de thaimot mazé fiñára ókkolé faiki báre háiye. Tóile ki buijjó? Añárar zindikit mazé añára kessú kessú thaimot mazé torki wá boni, ar kessú kessú thaimot mazé lamat ó fori zaigói. Yáni añárar zindikit mazé tuañgoror hálot ó aiyé, gorbi hálot ó aiyé. Etólla bóli honótte honíkkar hóraf thaim dekíyoré añára manúic íbaré komzuri etine faida hásel nogoríyum. Añára nozaní añárar zindikit mazé hotúnot mazé añárar goribi aái zaibogói, añára hotúnot mazé komzurit mazé fori zaiyumgói, yían añára nozaní. Aziya zodi añára uggúa báiye komzuri niyoti hálotot foijjé dé thaimot mazé íbar mojburir faida hásel gorí dóito gilé, haliyar thaim yían bodoliyóre añárar borator modé yó aáit fare. Arekkán jiníc monot rakíba, uggúa gas loiyóre kurul kurul, lak lak, uoin dóra dé jiníc íin banai fare, yáni búça solói hoóde íin banai fare. Lékin uggúa cóñço búça solói loiyóre ohón ohón kurul kurul gas ókkolóre zali dibollá bóliyóre enáf ói zagói. Yían ekkán boro leson. Añárar zindikit mazé añára kiyal gorí saáidde óito gilé añára becá-becí komzur manúic. Kiyólla bóli hoito gilé hálotor dór thaim tuañgori ar goribi ennín añárar hátot nái dé tólla bóliyóre añára becá-becí komzur hodún manúic. Añára zennín loiyóre fohór gorí ennín añárar noó, lékin añárar bóli hoiyóre fohór gorí dé. Ótolla bóliyóre añára doijja bái edde bóinain ókkol, aiyó, añára bekkílin úciyar ói zaigói. Honótte honíkkar komzuriyoti, honíkkar mojburiyoti dekíyoré añára faida hásel nogoríyum. Tóile aziyar bídiyo gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.